Nan Khrihfa upa lakah, nupa lakah, mino upa lakah nan khan nan na pumpak in a si ah, chungkhar in a si ah, bu in a si ah, kan biaceih tu ah hin Thiang Thlarau kan i sawm lai ti kan ti tikah zeiruang dah Thiang Thlarau hi sawm he si ahcun Thiang Thlarau hi zeitin dah kan i sawm lai ti hi kan mi rak khat te ruat tikah sawm kan a si. Le Thiang Thlarau sawm kan ti tikah hin Thiang Thlarau timi zeidah a si? Zeiruang dah sawm a herh i zeitin cang in dah kanmah lakah hin teh kan nunnak in zeitindah hmual a ngeih sullam ngeih ti kha a biapi ngaingaimi a si. Hi ah a biapi ngaingaimi pakhat cu zeidah si kan ti ahcun hika zawn ah a biapi ngaingaimi cu Bawi Jesuh Khrih nih a hmasat bik i Baibal Thiang a relmi hi zeidah si kan ti a si ahcun Luka thawngṭha dali caang 18 19 a hmasa bik ah Bawi Jesuh Khrih nih a relmi Baibal Thiang a si. Pathian rian ka ṭuan lai tiah ti aa tim. Satan nih ni 40 chung a tukforh i cu hnu in cun a rak ra i biakinn chungah ka Nazareth biakinn chungah a lut i a luh in biakinn hmai ah a va kal i a rel hmasa bik Baibal caang cu Isaiah 61 dal khatnak Bawi Jesuh Khrih nih a rel hmasa. Cu a relmi cu zeitindah ka fang kan ti ahcun Bawipa Pathian nih Bawipa Pathian nih thlarau in a ka khahter sifak mi hna sinah thawngṭha ka awk ah ti timi biafang hi Bawi Jesuh Khrih nih Luka thawngṭha dal linak caang 18 nak zawn ah a rel hmasa ti a si. Cucaah cun hi biafang nih hin zeidah chim a kan duh, zeidah langhter a duh kan ti si ahcun hika i a chimmi biafang ah hin Bawipa Pathian nih thlarau in a ka khahter. Thlarau in a ka khahter timi biafang hman i a vun pehmi cu sifak mi hna sin i thawngṭha phorh bak timi biafang in a vun peh ṭhan. Cucaah cun thlarau timi hi zeidah a rak si i zei ruangah dah Cucu theng cu ti cun a vun peh ṭhanmi cu sifak ti a vun peh ṭhan i hi bia hi khuazei ah dah kan hmuh khawh rih kan ti si ahcun hi kan hmuh khawhnak biafang hi Matthai thawngṭha ah dal nga caang thumnak ah thlarau ah michambau ka si ti ai hngalmi cu milungawm men an si dah vancung pennak cu nanmah ta a si tiah a ti. Khakha Mirang in a ṭial ning biafang in a fiang ngaingaimi cu blessed are the poor in spirit. For there in the kingdom of heaven tiah a ti. Holy Spirit tiah a ti. Thlarau ah sifak ti kha hika hin cun fiang tein a ṭial. Sihmanhsehlaw Matthai dal nga caang thumnak ah cun michambau ka si tiah a ṭial i Mirang i original ah cun Holy Spirit thlarau ah ka sifak ti ai hngalmi cu na lunglawm in an si lai ti kha a chim. Cucaah cun sifah in zeidah kan chimh ti kha a biapi ngaingai. Sifah ti nih kan chimhmi cu ngei lo a si. Chambau a si. Cun kan herh kha a si. Rawl ei awk na ngeih lo tikah nai fiangmi cu ei awk na ngei lo. Khakha na sifah tikah ei awk na ngei lo. Cucaah cun na rak herhmi cu rawl a si. Rawl na ngeih lo ruangah na herhmi kha rawl a rak si. Le cucaah cun hika zawn ah hin sifah timi nih chim a duhmi cu ngeih lo asilole chambau asilole sifah nih a chim duh ṭhan dingmi cu herh ti kha a si. Le a biapi bikmi hika zawn ah vun char kan duhmi cu zei a char kan duh kan ti si ahcun Thlarau ah mi sifak ka si ti ai hngalmi ti nih a chim duhmi cu Bawipa Thlarau ka herh ko hi ti i hngalh kha Baibal bia nih chim kan duh. Bawi Jesuh Khrih zong nih aupi hmasatmi thawngṭha cu zei ka si kan ti si ahcun Thlarau ah a sifakmi hna sinah rumnak thlarau pek in a kei ka ra. Cucu Pathian an herhzia an i hngalh lomi kha Bawipa ka herh tiah vun i hngalhnak nun te, Bawipa ka herh e ti vun i hngalhnak nun te kha Bawi Jesuh Khrih nih a rak au timi thawngṭha a si. A hmasa bik i a relmi cazual zongah a rel hmasatmi cu thlarau ah na sifak ka si ti ai hngalmi ti a si. Tlangcung cawnpiaknak kan timi cu Bawi Jesuh Khrih a cawnpiakmi vialte lakah hin a biapi bik cem tiah ruahmi a si. Kanmah Khrihfabu lawng kan si lo. Khrihfa lo hna zong nih hihi cu cawnpiaknak ṭha tuk ah an rak ruah cio i cu ahcun a hram cu zei a si kan ti ahcun thlarau ah na sifak ka si. Biafang dang kan chim ahcun Bawipa nangmah kan herh ti inn hna kha hi bia nih chimh cawnpiak a kan duhmi kha a si. Cucaah cun cu thlarau kan timi cu zei a si ti kha a biapi. Cucu Pathian thlarau te kan timi zei a si ti kha a va ti. Bawi Sui lila nih hin a chim lio dingah rak chim pengmi bia Johan thawngṭha dal 14 cang 20 cang 27 ah hin ka pa nih kemi ka min in a rak thlahmi bawmtu thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i kan chimhmi vialte hna kha nan lung an pek hna lai. Daihnak kan chiahta hna, keimah daihnak kan pek hna ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a nun lio ding i a rak chimmi biafang a si. Yan Bawi Jesuh Khrih a thi rih lo, kal rih tla, nangmah le keimah cun nak pe rih lo. Hi taksa pum in vawlei cung a rak nun lio ning ah a chimhmi hna cu kha nan sinah hin kum thum chung rian ka ṭuan. Ka va kal lai, pa sinah nan ca bawmtu thlarau kan run hal piak hna lai. Nan sinah ka ra ṭhan lai, tak in hngak ko lo tiah va ruah riah hna. Le khakha cucu zei ah dah fiang tein a chim ding kan ti ahcun nan caah ka rak thlah ṭhan lai, bawmtu thlarau ko nin hal piak lai tiah a chim i ni 40 ni thum thlan a um a tho ṭhan. Ni 40 thlarau pum in hi vawlei ah Bawi Jesuh Khrih a nung rih. Ni 40 a zultu hna kha bia a ruah hna. Galilee tiva kam ah va kal ṭhan. Peter zong kha a voi hnihnak ah a au ṭhan. Poi Peter a au ṭhan i voi hnih a voi thum i khakha ni 40 um chungah Peter a voi hnihnak a au ṭhan. Ti thuhnak nei ti hi Johan Luka nih ṭial ding ahcun a thawk ah a rak auh lio ding ah a ṭial i sihmanhsehlaw Johan nih ti ding ahcun a donghnak ah a ṭial. A fiangmi cu Peter lila nih hin ai ruahchan in Bawi Jesuh Khrih kha a rak sawm. Israel miphun hna i sal kan sinak na kan luatter lai tiah a ruah. Ṭhawnnak in thazaang kan pek lai tiah a ruah. Mi vialte kan teipiak ti hna lai. Rom ralkap vialte cu kan tlu dih u ti hna lai, hun kan an tlu dih lai ti hna kan ruahchan. Sihmanhsehlaw ai ruah ning in a si lo tikah Peter lila zong an bei lo ve. Cu ruangah cun a kaltak, a sur vialte a sur chehnak hmun ah a va kal ṭhan i Cuka hmun ah cun a va au ṭhan. Cu i ni 40 a um a donghnak bik Matthai thawngṭha 28 cang 20 ah bi zawn a timi cu cu ni thlarau nan sinah a zungzal in caan dongh tiang in ka um lai tiah Bawi Jesuh Khrih nih a rian a rian ning tein Bawi Jesuh Khrih kha Van ah kai i ni 40 a tlinnak tikah ni 50 a vun tlin tikah Pentecost ni te kan ti hna thlarau in an sinah a rak tlung i a umpi a umpi peng hna i a kan umpi pengnak phelchunhnak fiang tein kan hmuhnak kan theihnak kan zumhnak in nihin ni tiang ah hin Bawi Jesuh Khrih nih Thiang Thlarau in kan sinah a kan umpi. Cucaah cun Thlarau ah mitsambau a si tiah i hngalhnak cu zeidah chim a kan duh kan ti si ahcun na pawng te ah hin Pathian Thlarau nih naih tein an in hnawh. Cucaah cun nangmah nih khan naih tein na chawnh khawh i naih tein nangmah na pawng te bia an ruah i naih tein nangmah na nunnak ah khan lam a vun in hruai i cucu hngalh kha hi Bible nih chim a kan duhmi a si. Na hngalh ta lo ahcun cucu ruangah cun pei Abraham dal thumnak cang 20 zong ah ti cu innka kam ah ka kingh a ti. Ka kingh i innka a kawn ahcun a sinah ka lut ti kei zong amah tlun zanriah kan ei ti, khua kan khang ti, tlai kan rel ti ti cu. Cu ruangah cun nangmah lila nih Pathian Thlarau nih na nunnak a vun hruai a vun i uk i nangmah lila lunglawm tein na thinlung innka na on i nangmah lila nih Bawipa nangmah kan herh ko timi na nunnak kha amah nai sawm i amah na auh i amah na pek ve ding kha a hmasa bik ah nifatin na nunnak ah hin Thiang Thlarau nai sawm tikah cun Bawipa nangmah kan herh ti kha a hmasa bik ding in na chim dingmi si caah zeitin dah kan i sawm lai? Kan i sawm hnga dingmi cu Bawipa nangmah kan herh. Hla kan sakmi zeitindah Khrihfa na kan sak? Bawipa kan nunnak kan i fa nangmah kan herh. Kan herh ko maw zungzal maw Bawipa nangmah kan herh ko. Nangmah kan herh ti chim kha a si. Cucaah cun zan kan ih tikah kan thawh le cangka in Pathian sinah thla kan cam. Maw Pathian, zambuinak in na ka thawhter. Atu chun cu atu lam te na ka thawhter ruah kai lawm. Atu in zei ka tuah cang lai timi Pathian sinah na pek in na hlam i na au i khakha Bawipa nih herh na rak au ka si. Cucaah cun zeitik caan ah dah Bawipa hin au lai kan ti cun na tuahmi thil vialte cungah hin Bawipa kha i sawm law Bawipa nangmah kan herh. A Thiang Thlarau in nangmah an umpi. Na hngalhnak nih khan khua na khan la, lai na relnak zei na tuah paoh ah Bawipa nangmah kan herh ti Nihra kan nunnak han a thinphang hmasa kan si ding hi a pakhatnak ah hin timi hin chimh le cawnpiak a kan duhmi a si. A si kun ahcun teh Thiang Thlarau cu kan rak ceihtu ah kan i sawm cang si kaw. Kan i sawm tikah cun teh a si ahcun biaceihtu ah Thiang Thlarau sawm nun cu zei a si? Kan i sawm tiah kan ti tikah zeidah a si? Kan i sawm tiah kan ti tikah sawm nun nih hin zeidah a chuahpi ti kha a biapi ngaingai a si. Le cucu khuazei ah dah kan hmuh ṭhan ve kan ti si ahcun Rom dal riatnak caang thumnak ah a minung sining in tuah u tuah u a ti hna ning paoh in tuah a duhmi nih khan an lungthin cu um hna. Thlarau nih a chimh hna ning in a nungmi cu Thlarau nih a duhmi ah khan an lungthin cu a um hna ti hi kan chim duhmi cu nangmah na nunnak kha Pathian Thlarau sawm in na pe ding na ṭuan ding na ṭuanmi si ahcun na nunnak kha Thiang Thlarau nih a lam a hruai a ti. Pumsa duh ning in na nunnak kha naa ukter a si ahcun a phichuak zei na si ti kha hika hin kan chim si colh. Paul nih hin fiang ngaingai Rom Khrihfabu hna sinah a kuat hna tikah pumsa nih a nun ukmi hna cu zei bantuk lungput an ngei ti kha fiang tein a chim. Thiang Thlarau kha an va ceihtu ah ai sawm i nun ukmi hna nih ka zeitin an nun an um ti kha fiang tein a kan chim si. Le cu a kan chimmi zei si kan ti ahcun nifatin te a ti. Na chimmi le na holh rianmi le a ti. Na tuahsernak paoh ah hin Thiang Thlarau i sawm lo. Minung kan nunnak in kan tuahmi thil pahnih um. Zei a si? Kan chimmi le kan tuahmi mah pahnih lawng kan ngei. Na chimmi le na tuahmi paohpaoh ah hin Baibal nih kan timi cu aho nih dah an uk a ti. Thiang Thlarau nih maw na nun uk asilo na taksa sinak nih hin dah na nun hi uk ti kha a kan chimh. Pathian nih an pekmi hna Thiang Thlarau cu sal i a canter ṭhan hna ding thlarau a si lo. Pathian fa a kan sertu ding tu kha a si. Amah nih cun Pathian kha ka pa ka pa tiah a kan auhter. Rom dal riatnak cang 15 chungah kan Pathian thlarau nih nangmah na nunnak kha a uk tikah cun na nunnak kha zeitin a khah kan ti ahcun Thiang Thlarau nih na nun uk cang ruangah nangmah nih kha kha i na nun cang ruangah khan Pathian cu ka Pa tiah na ti khawhnak a si. Le cucaah cun sal ah a canter ṭhan hna lai lo timi bia zong hi a biapi ngaingai a si. Ziadah sal ti zei a si? Zeitin sal ah kan canter ṭhan? Hihi khuaruahhar taktak simi cu Bawi Jesuh Khrih zong nih a biapi taktak in a si. Le a chimmi a ti Isaiah 51 caang khatnak caang hnihnak kan relmi cu kan hmuhmi cu saltangmi hna nih luatang cu Bawi Jesuh Khrih nih a biapi bik in a chimmi biafang a pakhatnak ah thlarau ah a sifakmi hna sinah lawmhnak thawngṭha chim awkah a ti. A pahnihnak a chimmi cu saltangmi hna nih luatnak an hmuhnak hnga ding ah tiah a ti. Cucu te cu tlangcung cawnpiaknak zong an nolh i Luka thawngṭha dal linak caang 18nak zong cu ṭhiamṭhiam te cu zei bantuk in saltangmi an si kan ti si. Sualnak sal ah kan tan kha sualnak chung kan kan mihring sinak in kan rak um tawnnak hi Pathian fa a si cang komi nih a kir ṭhannak kha sal ah an canter ṭhan hna ding thlarau a si lo ti. Sal sinak in an luatter cang hna i na nunnak kha Pathian sunpar le ngannak a langhter ding i nunnak hnga dingah nanmah an hruaitu hna si tiah a ti tikah cuahcun sal ah a kan canter ṭhantu hna pawl cu zei a si? Hihi a biapi tuk. Chin Bethel Church Khrihfabu Pathian nih an dawt hna i nan dihlak in hin nunnak thar, mipiang thar Pathian nih hin an thawh cang hna Khrihfabu nan si tikah nan nunnak ah hin a luancia caan ah zeidah um tawn? Kum thong nih kum 23 thluangthluan nan va chat lo Bawi Jesuh Khrih nan sung tikah sal ah an tantertu hna biafang cu pakhat hnu pakhat in khuaruahhar sami cu fiang ngai in a hung kan chim ṭhan cu zeitin a chim kan ti ahcun sal ah kan canter ṭhanmi nunnak hna cu ti ningcang loin nulepa sualnak a tuah hna ti pakhatnak dawhcah loin umtu khuasak a ti. A pathumnak ah hornak a ti. Hornak kan timi cu a tuchan in cun pawn zoh ti hna zong kha ai tel chih. Hornak thinlung in mi thinlung mi mi cung zongah zoh zong tiahnak i cun lungthin ṭhat lo ti hna Thinhun ti hna, ingpuan ti hna, huatnak lungput ngei ti hna, hakkau ti hna. Hi pawl hi sal ah an khumh ṭhantu hna a si. Khakha nun kha na nun rih ahcun nang cu miluat na si lo ti kha hi nih a kan chimh. Cucaah cun Thiang Thlarau nih na nun lam a hruai lo tikah na va chattu ah Bawi Jesuh Khrih ai sawm lo ti kha cu na nunnak pawl nih cun a langhter. Khrihfa si kan timi hi a phun aa dang tuk cu. Khrihfa si kan timi a phun aa dannak cu nunnak in Pathian biak a si. Rom dal 12nak caang khatnak caang hnihnak cungah kan relmi nannih cu a nungmi pekchanh lai thawinak bantukin aa pechanmi nan si. Khrihfa kan i dannak cu nunnak in Pathian biak a si tikah cucaah cun tuah lo ding hrimhrim in a kan ti i cu chungah cun a va ti mi ti si kan ti ahcun te hna hi nan tuah hrimhrim awk a si lo. Cu lengah hin mi va nehsawhnak va chim te hna, holh holh thurhnawm te hna nan kaa chung nan chuahter. Hrimhrim awk a si lo timi biafang hi a hman. Nan tuah lai lo ti na ti lo. Atu lai ka chimmi pawl kha tuah lo ding hrimhrim na ti. Cucaah cun nifa kan nunnak ah Thiang Thlarau kan i sawm tikah hin Kan nunnak in Thiang Thlarau an aa sawmmi nih cun kan va chimh kan kawlrel paohpaoh ah hin ralring tein chimh khawh ding kha Thiang Thlarau aa sawmnak nunnak cu a si. Cun kan tuahmi vialte zong nih hin zeidah cucu a run langhter ding Nifatin na tuahmi vialte nih khan Pathian sunparnak a langhter maw? Na tuah lai paohpaoh ah khan kha Na tuah lai paohpaoh ah Thiang Thlarau nai sawm. Nai sawm ding a si ahcun thil dik lo na tuah hnga dingmi kha nai ngamh ti lai lo ti fiang ko. Nai sawm lo paohpaoh ahcun tuah na ngamh lai. Mi kong na ceih lai ah Thiang Thlarau naa sawm lo i na duh na chim ahcun mi kong ceih ka cem na rel lai lo. Mi thinlung fahnak na chim zong cei na rel lai lo. Mi kong ceih cei na rel lo lawng si loin mi fawt paoh zong cei na rel lai lo. Sihmanhsehlaw nai sawm cang tikah Thiang Thlarau kha na nunnak pakhat tu nai sawm cang ah khan mi kong ceih lai dingmi na ti. Mi nih ka chimmi hna an theih tikah an caah tlukrilhnak a cang lai timi chim lo kha a rak holh lo kha nai sawm lo ahcun na ngah ko lai ta. Thiang Thlarau cu pei nai sawm lo cu. Cucaah cun Khrihfami hna kan nunnak ah biapi ngaingaimi cu Thiang Thlarau ai sawmmi minung kan si ding kha a si. Cu nih cun a chuahtermi cu zei a si kan ti ahcun mi thleidannak lungthin zong ka ngei ti lo. Nifa nunnak ah Thiang Thlarau aa sawmmi hna cu an mihlun an mihlun i a hman tawnmi an ziaza he khan an i phawi cang i mithar cu an i hruk cang caah pakhat le pakhat an i thleng ti lo. Mithar Pathian mui lo chin lengmang in aa tharchuah lengmang mi cu an si i Pathian kan herh zia i hngalhnak kha tlamtling tein an ngeih khawh nakhnga ding caah kan si tiah a ti. Cucaah cun khi cu zei si kan ti si ahcun na nunnak ah Bawipa kan herh ko kan herh ko maw Bawipa tiah kan nunnak kan i fatin tein kan chim kan phuan lengmang ding si ahcun cu nih cun kanmah i nunnak lila zong kha a kan sersiam piak ve i cu nih cun kanmah lila zong kha a kan thawm ve. Cucu a rak biapi ngai a si. Cucaah cun a pathumnak ah nifa nunnak ah va cehtu ah Thiang Thlarau aa sawmmi hna nih hin zeitindah kan um awk si ti kha si. Cu nih cun a fiang komi cu zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka tuah ti lungput ngei in nan lungthin ti lai in kan Kolose Khrihfabu hna sinah Paul nih ca a kuat hna tikah Kolose Khrihfabu i Paul nih amah pumpak a phan lo. Ani Efesa khua an Khrihfabu kum thum Paul hi Pathian rian ṭuan in um i Kolose kha aa hlat lo. Efesa zong cun nikum kha kei zong ka va phan ve i kan pastor le nan bawi chung he kan va kal ve i Kolose hmun zong cu an kan hmuhter i kaa hman Kolose ti kan aa hlat lo. Sihmanhsehlaw amah pumpak in Paul a phan lo. Khrihfami hna an lungput a theih tikah zeitin a ti hna kan ti ahcun Pathian Thlarau nih a umpimi hna daihnak le hnangamnak cu nan cungah um ko seh. Pathian Thlarau nih an nunnak lam a hruai ukmi hna nan si kan hngalh tikah kai lawm a ti. A chim duhmi cu Kolose Khrihfami hna an nunnak ah khan nifa nunnak ah Pathian Thlarau an va ceihtu ah an i chawn an an i ser tikah zei thil an tuah paoh ah minung caah a si lo Bawipa caah a si ti kha an nunnak ah an fian tikah Chim duhmi cu na va he nan i chawnhnak kha, na va he bia nan i ruahnak kha, na va ca na ruah ding lawng kha a si lo. A thiam. Rian si. But zei thil kan tuahmi paoh hi Bawipa ca a si. Na va he nan i chawnhnak a thlum almi le ngeih a nuammi a si. Na fa he nan i chawnhbiakmi ngeih a nuammi le thlum almi a si. Na nupi he nan i chawnhbiakmi a thlum almi le a nuammi a si. Na rianṭuannak ah dingfel tein na ṭuan, na lungput ngeih ding vialte kha hi ni thiang in a kan chimh. Cucaah cun a pathumnak ah nan tuah. Cucaah cun zeitin dah nan tuah lai ti kha a si cang. Paul in thiang tein a kan chimh rih cang. Thiang Thlarau nih nan va tu ah ai sawm cangmi hna minung nih hin nan i sawm tikah nan nunnak ah zeitindah nan nun awk a si ti a kan chimh tikah hin fiang tein nu le va kong in a thawk i fale a vun pe i company rian kan ṭuannak ding ca tiang kha a pe thluahmah cang. A dihlak in a pe khuaruahhar taktak a si. Zeitindah pe kan ti ahcun nupi le hna nan va lam nawl kha ngai ko hna ti kha a vun thawk colh. Nu le na thawk. A vun pe ṭhan hna va le hna nan nupi le kha daw hna u law biahrang in ti hna hlah u. Thiang Thlarau aa sawmmi hna nih nan nun awk ti kha a thlah sawsawh lo. Fiang tein a kan chimh rih, a peh ṭhan rih. Ngakchia hna, Khrihfa nan si caah nan nu le nan pa bia, nan nu le nan pa kha upat hna u tiah. A peh ṭhan, nu le pa hna nan fale kha an in puang seh tiah ti hna hlah u, an nu lawng sual hlah u. Chungkhar kha kan i pehtlainak hnga dingah kan ngeih dingmi lungput in a thawk in a kan chimh peng. Cui chimh khawhnak dingah Bawi Jesuh nai sawm lo ahcun na fa lungfah lai kha zei na rel lai lo. Na fa lungfah lai zei na rel lai lo. Cucu te kha a kan duhpiak lai khan a kan chim i cun company rianṭuantu dingah a vun peh ṭhan hoi. Sal le hna nan bawi le kha zei zeizong ah an nawl ngai hna u. An mit hmuh lawngah an lungton i zuam loin Bawipa nan hmaizah caah lungthin tak tein an nawl ngai hna u. Sal le bawi timi cu tu ah cun boss le company rianṭuantu kha chim an ummi si. Company rian na ṭuan tikah anmah mithmuh lawng ah fel ding in ruat hlah. Ka ṭuanmi rian hi Bawipa rian a si tiah ruat tiah ti. Ka lawm ngaingaimi cu Korea an Laimi kan phan i nan ṭuannak company cio ah hin nan company boss cio nih an in upat hna i nan ṭuannak paohpaoh ah Laimi nan khumh khawh pengmi hna cungah hin cun pa le vialte nu le cu cu van ah ka vei ah phunpi a si ko i phun ka vei kha aa thei thiam lo. Pa le hin cun aa thei thiam taktak. Nan tuahnak, nan ṭuannak ah fel tein nan um tikah company cio nih an dawt, an, an in dawt hna i rian nan khumh ko. Hi nun hi Bawi Jesuh Khrih nih ngei u tiah a kan cawnpiak duhmi, a kan chimhmi bia a si. Cucaah cun company ah rian na ṭuan tik zongah hin ei ti. Ka ṭuanmi Bawipa rian si ti hngal law na ṭuan ding ahcun khakha Pathian thluachuah a si. Vel kan timi hi ngaingai te tiah cun rianṭuan awk a si cang. Nun tuah a si cang. Pathian vel kan timi rianṭuan a si, nun a si. Cu ve bantukin atu chun ah hin kanmah vialte zong nih hin zeitindah kan nunnak kan va cehtu ah Thiang Thlarau aa sawm cangmi hna nih cun kan tuahmi thil paohpaoh hi Bawipa ca a si tiah kan ruah lo ding a si ahcun a chuahka in nang na cuanh lai tiin rak khakhi kha a si lo. Pathian nih Khrihfa upa nu upa kan timi hna cu Timote kuat hnihnak kan ti bantukin pastor bawmtu kan si kan ti bantuk. Cucaah cun kanmah le dirhmun zawn tein Pathian rian kan ṭuannak ah hin ka si tawk tein fel tein ka ṭuan lai timi thinlung khuaruahnak ngeih lungput tluk in a sunglawi a sunglawi lungput. Cucaah cun atu ah secretary nih a thinlung a ruah ning te a vun chim tikah cucaah cun kum thong li le kum 20 le kum thum in kum 20 kum li kal ah Chin Bethel sasa rianṭuantu vialte hna an hlei in nan meeting ah hin Thiang Thlarau i sawm hram ko. Nan khuakhan lairelnak ah Thiang Thlarau i sawm hram ko. Member vialte hna pumpak chungkhar pakhat cio nih nan innchungkhar i nan khuasung nan tuntuknak ah nangmah pumpak pachahnak na tuah fatin te Thiang Thlarau i sawm ko. Na company na kal na va ṭuannak paoh ah Thiang Thlarau i sawm. Na hawinu na hawipa na vai chawnh lai zongah zei bantuk bia na ka chim lai timi ah khin Thiang Thlarau i sawm. Nangmah pumpak mihring sinak lawng na chim paoh ahcun mi huatnak, mi lungfahnak, mi lunglawmhter lonak nun nih khan a vun sersiam ter ko lai kong ah hin tuchun hika hmun ah thawngṭha aa tonmi kan dihlak in kan nunnak a thar in ngei ṭhan ding ah sawm kan duhmi hna cu zei si kan ti ahcun kum thong kum 20 kum hnih hrawng thuan nan nunnak ah kan tuahmi thil dihlak cungah siseh kan chimmi bia dihlak cungah hin Thiang Thlarau kan i sawm lai i cu sawm bu tein na chimmi dihlak nai sawm lai, na tuahmi dihlak ah nai sawm lai. Cu nai sawm tik a si ahcun nang cu Pathian pennak chungah a lutmi na si ruangah cu Pathian pennak nun na tepmi ti cu thih tiang na kalpi ding na si ruangah hin hi vawlei kan nun ah hin kan tuahmi thil vialte hi Bawipa ca a si ti kha fiang tein kan hngalh peng i kan nunnak ah hin Thiang Thlarau kan rak chat ruang sawm kho pakhat cu kan si nak ding kan lung thawngṭha amah Pathian lila nih a thar in chuah hmasa kan pek hram ko seh.